Bertemu lagi dengan saya, Rudi Sibit, yang gantengnya kalau lihat dari jauh. Nah, kalau dari dekat hancur. Ketemu lagi dengan channel kesayangan Anda, Rudi Sibit Plus. Ya, saya akan menceritakan masalah persahabatan, duo persahabatan, duo. Jadi selalu dua orang nih, ya, dari zaman dulu yang pelawak-pelawak nih, khususnya untuk pelawak-pelawak ya. Kalau saya kan model panci. Dua pelawak yang dulu tuh ada namanya Ateng Iskak Group, Ateng Iskak tuh berdua, Ateng sama Iskak. Ada juga Mali Bolot, ada juga yang namanya Kadir Doyok, ada juga yang namanya Abdel Temon, Cak Lontong Akbar, selalu berdua. Dan juga ada Komeng, oh, Komeng nih, DPD Jabar tuh, DPD Jabar, ya kan? Komeng dan Rudi Sipit selalu berdua. Nah, ini ada lagi nih, Opi Kumis sama Arifin Kuncir. Ini Arifin Kuncir pelawak ya. Kalau Opi Kumis pelawak, nih Arifin Kuncir orang apa makanan ikan ya? Tapi ini berdua selalu berdua tuh. Kadang-kadang ya apa ribut, kadang-kadang akur ya, kayak kucing sama macan deh. Kucing ma anjing gitu dah, ya kan? Nah, ada berdua tuh, ya kan? Kalau Opi Kumis emang dia dilahirkan oleh seorang ibu, ya, makanya disebut anak kandung. Kalau Arifin itu kan anak magang. Arifin kalau berjalan nih sama Opi nih, dia berdua sering jalan berdua tuh. Kalau jalan ke mall, nih Arif si Opi Kumis sih, selalu orang-orang minta foto, minta foto, minta tanda tangan. Giliran sama Arifin diminta kaya. Dia orang apa kesugihan. Selalu tuh ya, dia selalu berdua tuh. Kalau refreshing nih si apa nama Opi Kumis, kalau refreshing ke Maladewa ya, Arifin malah bengong ya. Begitu deh pokoknya, berdua bersahabat banget deh, ya kan? Nah, gimana sih persahabatan mereka berdua? Kadang-kadang ribut, kadang akur ya. Nih saya mau kasih tahu pengalaman cerita lucu Opi Kumis dan Arifin Kuncir ya. Mau tahu? Silakan nonton aja nih Rudi Sipit Plus. Kita syuting di mana? Wonogiri. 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 Naik kereta. Pi, naik mobil, Pi. Naik pesawat katanya, yang itunya orang filmnya. Gua apa? Pesawat lu tahu sendiri kalau pesawat. Itu paling belengnya gua pernah naik naik pesawat. Gua ngeri terus. Kasih ya. Kereta, naik kereta. Ah, naik kereta, naik kereta, naik kereta. Naik kereta Argo Lawi, Pi. Yang harganya 260.000. Yang eksklusif. Datang aneh ke Gambir, begini nih. Aneh datang ke Gambir, aneh bilang gini. Saudara jauh. Tanya pramugari. Bangkunya nomor berapa ya? Gitu. Tanya pramugari. Ini nomor berapa kata dia? Eh, Bang Opi, paling sini tengah. Ini berapa nih, Mbak? Ini mana, Mbak? Oh, sana Bang Opi jalan lagi. Ini berapa, Pak? Saya lagi jual. Ini mana, Pak? Ini pas di bawah lok, di bawah kepalanya. Oh. Gua kata gini pramugari, Mbak, ini saya mahal banget bayar ini. Ini kenapa tabrakan paling halus? Oh, itu mata. Iya kan? Belakang masinis. Wah, enggak, mendingan di ujung. Malam-malam dia mau pindah. Takut, Bang. Ngomong ngomong. Nah, pas dia tahu kata kan dikunci antara yang kelas biasa kan ya. Gua mau ngerokok. Dia begini. Kok dikunci, Pin? Ada bolak-balik. Itu orang yang tidur curiga maling kayak begini. Aneh nggak enak. Begini, Mas. Gua mau ngerokok. Udah gitu udah, syuting sana nih. Dia punya kamera tuh, punyanya Deddy Kempot ya, Pi. Genset Jadi ya, Pi. dia pakai diesel buat giling padi. Ini muka gua sama HMI nih. Begitu gua action ngeredup. Paul kata saudara, ini gimana sih lampu lah diesel? Deg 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 deg. Jadi lampu turun naik turun naik. Diesel padi. Ajis pas figuran dikasih sama gelang, dikasih bayar pakai kalung. Ya, pas udah gitu udah aneh duduk nih. Orang masuk pakai helm, orang pakai helm, pakai helm. Artis di tempat perek. Gua ditaruh di hotel tempat badak. Jadi ini hotel gua nih. Ada udah bro, ini kok pakai masuk keluar helm, masuk helmnya, Pi? Apaan tuh? Itu kamarnya kayak SD zaman PKI. Pakai papan yang bersusun gini. Iya kan ada zaman PKI gitu kan. Iya. Bersusun. Di dalam hati gua nih, hotel apaan, Pin? Ya nggak apa-apa deh, yang penting kan gua bisa nginep. Mana gua udah manggil cewek dari Surabaya. Manggil cewek Surabaya di kamar dia, di kamar aneh. Mana lewat? Anak Surabaya umur 17 tahun lagi dicipokin. Ada yang begini nih. Emang gila lu kira Belanda. Lagi dicipokin. Eh begini. Ah, bendo apa bendo? Bendo. Ikutin. Bendo, almarhum. Bendo, emaknya gini tuh anak. Mau dikawinin? Eh, Bendo lu gila lu. Kalau kawinin masa gue cium tangan lo. Bendo, mau kawinin dia, gua cium tangan sama Bendo. Apa jalan bu, jalan bu. Mau dikawinin. Mau dikawinin sama Bendo, gua cium tangan sama dia. Siapa yang sudi? Oh gila, oh, lucu, lucu. Lagi dicipokin. Ada sebelah lewat nggak mau masuk dong sama gue cuma. Eh orang gila lu kira Belanda nih ada gitu. Gimana sih? Di Wonogiri. Oh. Waduh gajah mungkur ada yang nginap. Ada belisnya tuh saya di hotel tempat Malam nggak bisa ngomong gini. Pin, Pin. Aduh, kayaknya ada yang masuk itu ada Pin. Apa kamar mandi? Nah, dia kan takut, ada nggak ada pesan lagi. Nggak tahu udah Pin masa bodoh. Akhirnya tidur di bawah. Airnya kecil, airnya. Padang, tidur di bawah. Gue liat enak, enak banget ngorok. Gue udah ketakutan setan. Palenya gue angkat, rambutnya panjang. Lu jangan ngorok. Telepon apa? Tungguin Pin. Dia keluar dari rumahnya. Eh keluar dari TK. Ya bantu Cina, Pin. Gue dapat di Taman Mini. Gue dapat dua di Taman Mini. Gue dapat dua di Cililitan. Gue bilang Pin ada cewek dua Pin. Gue pepe. Mbak mau kemana? Eh Bang Opi. Jalan yuk. Kata dia, ayo. Yang satu duduk sama gue yang baju hijau, yang baju coklat duduk sama dia nih di belakang. Begitu gue bawa dalam hati gue ada bau yang kagak sedap nih. Bau dari mana nih? Baunya gue kenal nih. Gue kata gini aja berhenti, udah mau masuk taman ini, udah mau malam nih, ada jam 9.30 mau berhenti. Mbak, mbak ke belakang deh. Sama saya nih, yang coklat diem aja di sini, sama gue. Nah yang baju hijau sama dia. Gue yang bawa, gue tukar gitu. Iya. Gue yang tetap yang bawa, yang coklat tuh gue, dia yang hijau. Gue bilang udah Pin, udah malam, makan aja udah. Dipepet sama dia nih deket pinggiran rambutnya nih. Dipepet, dia ke gue. Kayaknya perempuan baunya nggak enak. Disingkap rambutnya, udah meleleh nih. Dimakan. Dimakan sama dia. Apa lu gila? Lo yang sarap. Ya Allah, Pin. Kiri dong. Kopi sih gue yakin nih, tahu dia yakin. Nih, lagi makan di puncak. Puncak pas. Ini nol. Ini asli nih. Tanya sama orang Bang, Ini SMP Bang Opi belum cocok, belum ada ganti. Nggak tahu ini belum cocoknya belum dua. Ada sparring makan nih. Yang cewek sama Lanjut tanya sini lo. Begitu mak, anda lagi jawab telur, telurnya mental. Dia begini. Oh iya boleh, boleh. Boleh sini bang, sini bang. Pas minta cocok mah. Enggak, belum ada cocoknya. Udah dua. Masih belum cocoknya. Udah. Lo di rumah ada katanya di puncak. Ada datang. Ih, kok lo kandang kambing kandang ayam begini nggak enak Pin. Udah belum kawin apa lo takut? Ada kok kandang kambing dulu. Masuk pelan ya. Tapi kalau Indomie sih bareng-bareng, gua nggak takut telur hilang. Tapi kalau begitu aja saksi lagi. Begitu datang, ya perempuannya udah berangkat kerja. Alhamdulillah. Daripada saksi keempat. Udah. Ayo bawa bini yang udah tuh. Oh datang ya nggak apa-apa datang. Udah kan di lantai dua. Gue lo speaker dia di depan. Datang aja deh. di kamar mandi. Rambut lu kan panjang, nih ngawinin di lantai dua nih. Lo datang gua ayun dari atas. Ya Allah. Eh kata dia gini, iya deh enggak, kirain boleh. Apa tungguin dia pulang dulu. Ntar kalau dia pulang baru datang. Dia mau amprokin. Mau habis piring kaspan pada. Orang pada nggak gegares gara-gara bini gue. Gue udah yakin banget dia perang tuh. Udah begitu dia keluar begini. Dia yang WA. Aja sini. Nanti lagi hajatan nggak bawa siapa-siapa gitu. Dia mau adu. Ini sejak jahanam di mertuanya di atas genteng tinggi segini, nebang pohon rambutan. Gue ngeliat, beh mau diapain? Batangnya mau biar jatuh. Lah kok tambangnya dikit di pinggang babe? Arifin suruh, ya babe, babe biar jatuh bareng. Digodok sedikit. Kalau itu tak nih ngikut. Apa? Ngebunuh, ngebunuh. Ya. Tapi lu otak lu gimana sih? Dia ngincer warung rokok. Warung rokoknya ada tiga kontrakan di itu. Lima makan. Astagfirullahaladzim. Tapi kalau lagi kondangan mesra. Hah? Mesra Aku nggak pernah gandengan, Pak. Kenapa ya? Iya. Masa sih? Masa ini apa namanya soda api dibilang gule batu? Buat bininya. Gak mungkin. Sebelum nggak pernah gandengan itu. Iya, nggak pernah. Mana nggak pernah jarang. Kemarin yang bininya dirawat nggak pernah datang sama sekali katanya. Ya kagak, dia sih nggak duit selawat bapaknya dibeliin handphone. Wah, mantu doraka itu, Pak. Astagfirullahaladzim. Dia nengokin Babe Ane. Selawatan itu. Dia nengokin Babe Ane pasar Rebo. Babe lu ngapain? Sakit, Pi. Begini apa tuh nengokin. Ini nggak ada nasi apa teh manis. Ini bukan warteg rumah sakit setan loh. Disamperin rumah sakit. Kan dia lagi ngopi, lagi ngetu kopi sama susu. Gue nanya mertuanya, Arifin mana, Pak? Paling tidur. Terus gue lihat jendela lagi ngopi, Pak. Saya mantu banyak. Kok model kayak dia, Pak, bikin aja kasur, depannya paku yang 12 cm. Abah paring, ngapain pintes? Banyak lah. Kagak mertuanya. Emang nggak dosa? Buat mantu kayak begitu enggak. Mantu yang baik yang dosa. Oh begitu. Oh, besok besok buru mati mertuanya. Iya urusannya. Dia bilang mantu yang paling soleh. Soleh dari mana? Anjing. Dik, Mertuanya mau ditabrak. yang waktu dia orang tuanya meninggal, tinggalin gara-gara apa? Ada Pak Damsik, bos, Pak Damsik mau datang di otaknya kan paling nih Pak Damsik paling nggak 5 juta nih datang. Itu mayat udah mau disembayangin, dia kagak sembayang nungguin Pak Damsik. Dia ngeri 5 juta lolos. Ternyata Pak Damsik ngasih bininya, ngasih emaknya dia. Duit selawat buat handphone.